Masidi HeibimanaSingju oin tawrage yam tangna phangbane ama maru saubaduduna di hawba hele thotlaga ado sisu dum hawida sise amuk chamaga semba hawrage aidi soiga soiraro khutna macha sumaina thatle sisu se thoding ju haptune duna thoding kitang hana ngauge thoding se mai leitharaga sumaina hape adum ola ga ngaudoini mase kar so hawte aduga munde so hawte duna hape kap hawbadu phat lokthariba si hana saringa sida sumaina sudoge mangan so ngaudoini mangan so ngauge mangan so khare thunana baidi makhum jama makhom mana kuppaga taw hangtoga otle mangle hoje saringa sida sumaina kabko nam khairaga su hawrage yam tuimana so hawte manganse ngari kharaga mo kharaga sumaina ngaure morokse u morok amasu naisindoine duna khara handahale loina sura thame thoding su mangan aduga tuning so haptoini sing macha amaga hapchinge hawbani singju sing hapase aduga sanamse hainaragadi adum maru amani hapase taste yam hekale suba hawrage thum hape aduga morok se hana fajana sumaina hana nairage Singju gidi morok se adaga fajana naibiba mase morok ngari morok aduga magi masal singje naiba walagadi hawbase mahawsi watleba Heibimana se hana naire aduga mangan subu haptharage thoding se muk chaisale aduga tilau se mu hapage tuning khok se mu chaisalage singju da tuning hapase manam yam nungsi sagi singa chanamga subadu kitang ma chaisale aduga si amu totlage Singju sidi namna totlikai hawba hele aidi sigi Heibimana sumaina subase yam pame aduga sida atopa masal hapase ai kubi aduga singju pan hapase aidi karimta haptabi sumaina subasina hawba hele aidi sumaina subase yam pame aduga Heibimana se koi isada se am kanai hai sigi mathel oinadi uti amaga bora kitang amaga hawre Singju su loire aduna mayam su sumaina chadriba oiragadi mayam su tang charaga taste tawbiyo tang sida loisalage